Today is the day 3 of Tabqa Dam operation near ISIS stronghold capital city of Raqqa in Syria, and heavy clashes are continuing. US-backed Kurdish-led Syrian democratic forces liberated 40% of Tabqa Dam, which is the biggest dam in Syria and was taken by ISIS in August 2014. وبعد الطبقة إن شاء الله نروح على الرقة والحمد لله العزم كويس والطبقة شيء مهم يعني. أول شافي توني ساعات ده شافي أول أوبراسيون داس بيكر يبو برتنا ده سردي فراتي بو أول جواندن في سبه أوبراسيون حتى نيبرو تمام بو ناجي أم سربر ده باراج دانا. Tabqa is about 40 kilometers away from ISIS capital city in Syria and holds the strategic importance for ISIS in defense of Raqqa, as well as its ISIS main base of operation, including to plan and direct attack to overseas, especially European countries. Since last night until this morning, Saturday 2017, heavy clashes are ongoing around this dam, as the US-backed Kurdish-led Syrian democratic forces continue to push into the heart of Tabqa Dam, and they want to take the Tabqa completely from ISIS, until they can be able to close off the road between Tabqa Dam and Raqqa. At that time, the Islamic State's capital of Raqqa in Syria will be surrounded completely from all four sides. What is not surprising us in this operation near 10 hours ago, some of the Islamic State fighters were killed and some others fled from front side to the back side of the Tabqa Dam. But what they have left behind is the Turkish-made military equipment, such as M72, LAW, anti-tank, and etc. As you see the US-backed fighter showing this equipment to the journalist and says how Turkey can say that they are fighting against ISIS. These all weapon equipments came from Turkey to ISIS. These need to be stopped. We will update you on this next few hours. Following this report, we will leave you some unedited video clip on the front line against ISIS in Tabqa Dam. Thank you for watching. I'm Botin Kardasani, independent Kurdish journalist, 25th of March 2017. الله معاكم. ليش ما نحكموا؟ لقيتها ماشي. بس قبل شو لقيتها ماشي. مكانها ليش خليكم معكم ليش؟ روح روح روح. زدتك بس صغيرة وناخدها. أبري حمي واقف بري بنا شافي تشوني أو قصة تنكاني ما بتشين برد هذي سادي برد هذي سادي يا سادة تابقة يا وكان يرزق ريدور أول دو شافي تشوني أول هو تنقيشتن بداري أول من عمر معكم عبود الحافظ قائد لواء شهيد تسليم جمو. الحمد لله بعون الله وصلنا أخيرا إلى سد البعث، وإن شاء الله اليوم يا بكرة الصبحيات ناخذ كمان الطبقة، وبعد الطبقة إن شاء الله نروح على الرقة والحمد لله العزم كويس والطبقة شيء مهم يعني. أول شافي توني ساعات ده شافي أول أوبراسيون داس بيكر يبو برتنا ده سردي فراتي بو أول جواندن في سبه أوبراسيون حتى نيبرو تمام بو ناجي أم سربر ده باراج دانا. هدف ما زلتن باليه امی پیش دا بچن ملت یوری گرک در حال جوری در کفه جتا پای در کفه جبو پاراستن وان و اولوی وان جبر بشر گرام به گارانتی جان وان دو
نکارن کس بپارزی گرک وی ملت وی دیقات بکش بندکه طبقا ذاتن افسد سد دودیه رجلات نوین داید بیجن بشتی براج ترک ای دودیه رجلات نوین داید و سد کی دبیجن گت سوریه دا قبره کی جیران ده حرم سوریه سد کی هم دالی موقع آوی دا و تاقی دا جی گرینگه و مل استراتژی و عسکری دا جی گرینگه آخه هیا قوات سوريا الديمقراطية بالاستيلاء على مستودع لغزوات الصواريخ ومدافع الهاون وبعض من ذخيرة دوش 23 دوش 14 ونص وصواريخ عليه